es como la sientes. Esta es tu radio. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira. Elle n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire. Je l'aime à mourir. Elle a gommé les chiffres des horloges du quartier. Elle a fait de ma vie des cocottes en papier, des éclats de rire. Elle a bâti des ponts entre nous et le ciel, et nous les traversons à chaque fois qu'elle ne veut pas dormir, ne veut pas dormir. Je l'aime à mourir. Elle a dû faire toutes les guerres pour être si forte aujourd'hui. Elle a dû faire toutes les guerres de la vie et l'amour aussi. Elle vit de son mieux son rêve de baline. Elle danse au milieu des forêts qu'elle dessine. Je l'aime à mourir. Elle porte des rubans qu'elle laisse s'envoler. Elle me chante souvent. Pues aquí estamos emitiendo en pruebas para ver si funciona esta radio, que teníamos unos problemitas. Aquí estamos emitiendo en música. Creemos que no tenemos oyentes, pero si hay alguien que nos oiga, pues nada, vamos a poner un poquito de música y vamos a charlar con Yaya, que está también, para hacer estas pruebas de que todo funcione bien. Hola, ¿qué tal, Yaya? Buenos días. Hola, hola, como dicen en la tele, probando, 1, 2, 3, 4, ole. 1, 2, 3, 4, efectivamente. Vamos a estar aquí emitiendo un poquito de música en la radio Españoleando, que hoy de nuevo empezaremos la emisión esta tarde, y que tendremos unos invitados de lujo y una programación estupenda. Hemos estado casi un mesecito de vacaciones, que también nos lo merecíamos, y ya estamos todos de vuelta, todos los tertulianos, y también invitamos a cualquier tertuliano o tertuliana que quiera participar, que es bienvenido a nuestra radio. Yaya, ¿qué música? Oye, ahora nos dará la depresión pues vacaciones, ¿o no? Hombre, esperemos que no, pues ya llevamos mucho tiempo, ¿no? De vacaciones, digo. casi hemos hecho el Guadalupe Reyes, ¿no? El puente de Guadalupe Reyes. Esto ha sido un maratón. Claro. Mira, quería ponerte uno de tus cantantes, que yo sé que te gusta mucho, uno de tus cantantes favoritos, que es Joan Manuel Serrat. Mi adorado. Tu adorado Joan Manuel Serrat. ¿Y qué canción te gustaría escuchar? Me gustan todas. Mira, una de mis debilidades es Lucía. Hombre, Lucía es una canción fantástica. Claro. Pues vamos a ponerte esa canción de Lucía, y además cantada en directo por Serrat. Vale. Vuela esta canción para ti, Lucía, la más bella historia de amor que tuve y tendré. Es una carta de amor que se lleva el viento pintada en mi voz. Pa' ninguna parte, a ningún buzón. No hay nada más bello que lo que nunca he tenido, nada más amado que lo que perdí. Perdóname si aún busco en la arena una luna llena arañando el mar. Si alguna vez fui un ave de paso,
lo olvidé para anidar en tus brazos. Si alguna vez fui bello y fui bueno, fue enredado en tu cuello y tus senos. Si alguna vez fui sabio en amores, lo aprendí de tus labios cantores. Si alguna vez amé, si algún día después de amar amé, fue contigo, Lucía, Lucía. Los recuerdos son cada día más dulces, el olvido solo se llevó la mitad y tu sombra aún se mete en mi cama con la oscuridad entre mi almohada y mi soledad. Qué maravilla, ¿verdad? Una canción de Joan Manuel Serrat, Lucía. Gran composición. Sí, habían algunas así de un romántico empalagoso como esta, pero preciosas, claro. Sí, la Por lo verdad. menos a mí me gustan. Sí, hay una que también a mí me gusta mucho, que es esta que le dedica a los niños y es fantástica. Ay, los ojos bajitos. A menudo los hijos se nos parecen y así nos dan la primera satisfacción. Esos que se menean con nuestros gestos, echando mano a cuanto cae a su alrededor. Esos locos bajitos que se incorporan con los ojos abiertos de par en par, sin respeto al horario ni a las costumbres, y a los que por su bien que hay que domesticar. Niño, deja ya de joder con la pelota. Niño, que eso no se dice, que eso no se hace, que eso no se toca. Cárgale con nuestros dioses y nuestro idioma, con nuestros rencores y nuestro porvenir. Por eso nos parece que son de goma y que les bastan nuestros cuentos para dormir. Nos empeñamos en dirigir sus vidas sin saber el oficio y sin vocación. Les vamos transmitiendo nuestras frustraciones con la leche templada y en cada canción. La verdad que hay un montón de canciones de Serrat que son fantásticas, como esta. Yo tengo todas, como tú decías, ¿no? Pero fíjate que hay una que a mí siempre de pequeño me gustaba mucho,
que es esta, Eso no se la de dice, que la del eso Curro el no Palmo, se ¿no? hace. El romance Ay, de es Curro el Palmo. preciosa. Eso no Esa se canción toca. es, la verdad es que es un poema, una historia cantada y contada por Joan Manuel Serrat. Vamos a escucharla un poquito. Sí, claro. La vida y la muerte, bordas en la boca. Tenía Merceditas, la del guardarropa, la del guardarropa del tablao del Lacio, un falso gitano, exbufón de palacio, alcahuete noble que al oír los tiros recogió las capas y se pegó el piro, se acabó el jaleo y el racionamiento le llenó el bolsillo y montó ese invento en donde el palmo canta llorando. Ay, mi amor, sin ti no entiendo el despertar. Ay, mi amor, sin ti mi cama es anhecha. Ay, mi amor, que me desvela la verdad. Entre tú y yo la soledad y un manojillo de escarcha. Y mil veces le pide y mil veces quenones de compartir sueños, catre y macarrones. La verdad que es una Una canción, una letra espectacular. No sé quién la compuso realmente. ¿Tú sabes quién la compuso? La verdad no tengo ni la más remota idea. No lo sé, no, pero es fantástica porque lo que pasa es que la mayoría de las canciones de Serrat son eso, como muy descriptivas, ¿no? Le llamaban el poeta del pueblo por eso, porque no era necesariamente sofisticado en sus letras, sino muy descriptivo de la vida real, ¿no? De los sentimientos reales, y eso no es fácil. Sí, no, y la verdad es que pues no sé quién la compuso. Tenemos que buscar aquí. A San Miguel. Claro, y la verdad que es un romance, ¿no? De eso, ¿no? Que no entiende el despertar, que sin ti mi cama es ancha, que... Lo de los macarrones es fantástico. Mi cama es anhecha. Ay, mi amor, que me desvela la verdad. Entre tú y yo la soledad y un manojillo de escarcha. Tantas y tantas canciones. Hay otra que también me parece una maravillosa canción, aparte de esta de Curro el Palmo, que el romance que es Sería Fantastic, ¿no? Es una canción también muy bonita. Sería fantástico que yo estuviese equivocado Sí. y que el váter no estuviese ocupado. Que hoy hiciese un buen día, que me diera un buen pedazo y que San Pedro no cantase ni aunque le pagaran. Sería fantástico que no hubiese nada urgente. No pasar nunca de largo y servir para algo. Ir por la vida sin cumplidos llamando a las cosas por su nombre. Cobrar en especies y sentirse bien tratado. Y mearse de la risa. Y echar a volar todas las palomas sería todo un detalle. Todo un síntoma de urbanidad que no perdieran siempre los mismos y que heredaran